زوار موقعنا الإلكتروني Arrif-inu، نأخذكم في جولة، a kenniwen ksiɣ ijj ljawla tameẓyant di ccariɛ Azɣenɣan الرئيسي، بالضبط x Awlad Mimun. أمطار الخير، الحمد لله، تساقطات مهمة جدا. Icehd-it nnaḍar di lleyla-ya, ijj n lḥajet taṣebḥant s waṭas, بشرى. هذا إن دل على شيء فإنما يدل على أن الخير في أمة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم لا زال موجود. وربي عز وجل يرزقنا الغيث النافع. نسأل الله عز وجل الغيث النافع. ونسأل الله عز وجل أنه يكون موسم حصاد رائع وممتاز. Sseɛd wenni iẓẓun tinifin, wenni iẓẓun ibawen. نتمنى إن شاء الله ifeǧǧaḥen marra ad afen rxar, ad afen ttisar, لأنه الصراحة الحياة يحيي الله بالمطر الأرض ويحيي بها النفوس. Ijj n lǧew d aṣebḥan s waṭas di nnaḍar, ijj n lǧew, mic as-neqqan ccin d alimani. Rḥezq teqqa tɣima d tamɣrabect, normal, معليش. ولكن المهم والأهم أنه manaya yesbeccara, aqa-yi twajadeɣ di lḥafila, niɣ Victalia, ijj n ljawla taṣebḥant, ijj n umdukr-nneɣ d aṣebḥan, ijj n lǧew yeṣbeḥ. Idan, ad tẓam cwayt inni weḥcen, xuṣuṣan aytmatneɣ d suytmatneɣ itɛicen ɣa barra i temdint n Nnaḍur. Niɣ inni itɛicen g Urupa belxuṣuṣ, sfekkariɣ-ten cwayt s temdint-nsen, s nnaḍa-nsen. Idan, d manaya. Ijj n lḥajet tecna tcewwar. Ijj lmulaḥaḍa rxu ɛad, وأنا أتتبع الفيسبوك، مجموعة من الإخوان تناقلوا مجموعة من المقاطع الفيديو لفيضانات، aṭas n lfayaḍanat i tewqiɛen rxu di tsaɛet-a. الطريق ameqqran الرئيسية Tawima، الرابطة بين Tawima وسروان مقطوعة. Iḥmer-d iɣẓan n Tawima, yeɛni, idan iwdan ixeṣṣ labud cwayt n lḥadar, cwayt n attention, cwayt n Vorsicht, mic neqqar, cwayt n aufpassen. Linsan ad ḍḍaɣ rxu, ad ḍḍaɣ, walakin nekki umsiɣ. Cukran aṭas. Mi xseɣ ad awem-iniɣ, linsan cwayt ad ig cwayt n liḥtiyaṭ. Xuṣuṣan necci neẓra ijj n laksida tuɣa tewɛa s waṭas. Tebɛemt akineɣ di Arrif-inu, tebɛemt akineɣ di lmawqiɛ-nneɣ. والعين التي لا تنام حقيقة. Rebɛa n iwdan zi temdint n Nnaḍur. Neqqar-asen si lminbar لذويهم وعائلتهم: لله ما أعطى وله ما أخذ وإنا لله وإنا إليه راجعون. Rebɛa n iwdan di lḥadita n lḥafila i teẓrim x Arrif-inu, zi temdint n Nnaḍur, zzaysen ijjen izeddeɣ ɣ Ublanku. Yeɛni ssneɣ-t meskin, neqqar-as رحمك الله ونحسبك إن شاء الله شهيد. Nnaḍur d wanita ay aytma, ijj n lḥajet, ijj n lǧew yeṣbeḥ. Inni izedɣen di Poblau, niɣ izeddeɣ deg Unaf, niɣ qqareɣ-as haqqec tcarnec, wenni t-iweḥcen haqqec tcarnec. Ljamaliya n temdint n Nnaḍur teṣbeḥ بكل صراحة. Lǧew n temdint n Nnaḍur yeṣbeḥ, ixeṣṣ-aneɣ همة الرجال, ixeṣṣ-aneɣ cwayt n lmes'uliya, ixeṣṣ-aneɣ cwayt bac ad taf iwdan ad asen-neqqar رحم الله فلان, ijja-aneɣ-d كذا وكذا, igga-aneɣ-d كذا وكذا i ccabab n lumma. Ijja-aneɣ-d ca ḥaja, porque xmi itmetta bnadem, niɣ itraḥ bnadem, itejj-d mɣar ḥajet, min d as-neqqar? Wa as-neqqar bon, ad t-yerḥem Rebbi, ijj-d tlata n lvillat. La, ad t-yerḥem Rebbi, ijj-d ijj n lkunt imɣar, stafden zzay-s tarwa-nnes, la. على العكس, qqaren-as ad t-yerḥem Rebbi, tuɣa itegg rxar, ibna tamzida, tuɣa iṭɛem lmusakin, tuɣa itic zzakat i at bab-nnes. D manaya i neḥdaj, neḥdaj iwdan ad tiri ɣar-sen rhimt. Aqa-wem twajadeɣ rxu. جو ممطر، الحمد لله، تساقطات مطرية. Twajadeɣ di ccariɛ Muḥemmed Lxamis. Ijj n Farḥeɣ, yeɛni, ṣaraḥa, ur-inu ifaḥ. Ifaḥ s waṭas, li'annahu tessned bi'annahu xmi tiri lmaṭar, Awarnas, akid bi'annahu Awarnas ttas-d ṣṣbeḥ. Ɛam yeɛdu nɛic cwayt ljafaf, nɛic cwayt, yeɛni neqqar-as neccin aɛeṭṭan, التساقطات المطرية. Teẓrim bi'annahu irtifaɛ lasɛar itiri muhwil, xuṣuṣan di lxuḍar d lfawakih. Ɛam-a, in ca Llah, neqqar-asen i ifeǧǧaḥen-nneɣ, Sidi Ṛebbi lɛalamin a yeqef akiwem, Sidi Ṛebbi lɛalamin yarezq-awen, Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ɛafakum, tsemma الاتكال والإيمان بالقضاء والقدر, wanita من شعب الإيمان، يعني من أركان الإيمان. Linsan wa yettsri bu ɣa lxiṭabat ssiyasiya rrennana n lqiṭaɛ lfilaḥa, ad yettcer x Sidi Ṛebbi lɛalamin, ṛṛeḥmet qa tuɣa takyenni n zzman, ṛṛeḥmet d lbaraka tuɣa takyenni n zzman, tuɣa tiqqan di Ṛebbi, axmi d ɣa yaweḍ char n 10, ad kkan, ad cemman x layadi-nsen, timɣarin cwayt ad srurwent, timɣarin ad inint bismillah, ad ffɣen s iqubay-nsen, s wesɣar-nsen, ad ffɣen ad carzen tammaḥ-nsen s ufus-nsen, ad ggen ibawen-nsen, baṭaṭa-nsen. Sidi Ṛebbi lɛalamin, yeɛni, ينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. Wa linsan iticca-neɣ-d Ṛebbi lɛalamin من فولها وعدسها وبصلها وكل ما لذ وطاب. Idan linsan ad yini bismillah. Ad yini bismillah ويتوكل على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Linsan ixeṣṣ wa ɣas itiri bu cwayt n nneqneḍ, ḥeqqan cwayt Nnaḍur, xuṣuṣan nessawer x tmdint n Nnaḍur, neɛref مجموعة من الإكراهات، xuṣuṣan di الآونة الأخيرة، di lfetra الأخيرة، ad iniɣ bi'annahu 10 snin ar 20 sna, u biḍḍabṭ zi 98, zi 98 Nnaḍur icca aṭas n tiyita. Icca aṭas imarrizen, mic neqqar, tḥaq jjutiyat tameqqrant. Truḥ dayes aṭas n tmenyat n ɛibad Llah, ruḥent dayes ktar zi 120 melyar santim, tanita tuɣa d tmenyat. Tḥaq supermarché di 2004, iḥaq dayes wurawen n waṭas n l'usar, waṭas n rwacumat. Iruḥ dayes ktar zi 84 melyar mic ṣerrḥen. Idan tnayen n jjutiyat waha, tnayen n l'aswaq waha, azyad zi 220 melyar santim, tanita tuɣa tegg ij n circulation di tmdint n Nnaḍur, ad tafed ɣa bu iserman, ad tafed ɣa wenni iznuzan lxuḍar, ad tafed ɣa wenni ibennan, ad tafed ɣa ugezzar, ad tafed ɣa kulci. Nhar-a, amarriz wis trata, u d wenni d aɣ-iqqsen s waṭas, d wenni d aɣ-iqqsen, taḥiyya, wenni d aɣ-iqqsen s waṭas, amarriz n lhijra n aytmatneɣ, lhijra n yenni umi tbelleɛ twura, lhijra n ccabab yeǧǧa afḍal mawrid yeǧǧan ɣa dduwal lmutaqaddima, yeɛni ɣa les pays développés, ɣasen ressources humaines فوق كل اعتبار، غاسن الإنسان هو أفضل من كل شيء، والدليل هو أنه nhar-a Almanya tarzem tawwart marra i wenni ɣa teǧǧa التكوين، التكوين cwayt n lluɣa walaw, yeɛni muqawwimat, la base n la langue n talmant, ad iraḥ ɣa Uliman بصفة شرعية. Azyad zi 15000 ay aytma inu iɛizzen, ina ruḥen ɛabra Turkiya ila Almanya, u tṣewrem akidi bi'annahu aqalluhum ataf iksa kis 10000 ar 20000 derhem. Iksa kis neqqar-as neccin 4 melyun, niɣ 3 melyun, niɣ 2 melyun. Tṣewrem akidi 15000 di lɛadad lha'il n yiwdan, mecḥar i d-itic men melyar. Idan tmenyat uyant, uyant zi tmdint n Nnaḍur, wa qqimen ca, lmustatmirin truḥ-asen ttiqa. Lluɣa ssilbiya i nettemɛamal neccin s yirsawen-nneɣ di tmdint n Nnaḍur, wa teḥri s waṭas, wenni ɣa testeqsid iqqar-ac wa da ca. Bac ad tegged lmarketing i temdint-nnec, bac ad tegged tteswiq i temdint-nnec, mic teggen ṣḥab Ṭanja, mic teggen ṣḥab Kaza. Ccuɛen lmacakil, ɣasen aṭas n imxumbar, ɣasen aṭas iceffan, ɣasen aṭas lmes'ulin la ɛalaqa, li'annahu lmes'ul ameɣrabi tɣima d lmes'ul d ameɣrabi waha, lmes'ul n ticcufra tɣima d lmes'ul n ticcufra waha, u neccin بكل شفافية وبكل وضوح، u akbar haram di ddula lmeɣribiya, issen manwa yeǧǧa d aceffar, issen kul aceffar aceffar, issen kul nahib lmal lɛam, issen, u xayr dalil lmajalis ṣṣuriya i ɣasen, kul merra تلوح في اسم، kul merra ticca-neɣ-d isem, kul merra ticca-neɣ-d mes'ul d ameqqran di wizara ma, لهم ملايير، الملايير، mara ssiwreɣ x ملايير، qa ad iniɣ ملايير. وأعطيكم مثال، xmi tessawared x Zniber, niɣ tessawared x Uxennuc, niɣ tessawared x Milud Ccaɛbi, niɣ tessawared ina, qa idar-iten-d المجلس الأعلى للحسابات، idar-d بأنه ɣasen طامات كبرى، ولكن من يحاسب؟ من يحاسب؟ Itɣima d خطابات، خطابات رنانة، شعارات الأحزاب الرنانة، شعارات nsemma neccin دكاكين سياسية، ونعم نقول لأنها لا تقوم بدورها. Ggaɣ akiwem, الأصل هو أنه ad awem-d-ccneɣ tandint n Nnaḍur, ǧi ad kceɣ ijj n wawal. الدليل هو ad awem-d akken d-sfekkaɣ, xuṣuṣan aytma yeǧǧan ɣa barra, aytma-nneɣ, asen-iniɣ aqum Klopp. Klopp, إذن yewqeɛ ijj n الركود، yewqeɛ ijj n الركود di tendint n Nnaḍur, ركود تجاري خطير جدا. وأضيف، wa ssiwed d-ittṣunin ɣa tsaɛet. تحية، شكرا. إذن yewqeɛ ijj n الركود imɣar, خصوصا ركود اقتصادي خطير. Bac a t-nɛalej neccin di المنظومة الاقتصادية، المعالجة mamec tiri? المعالجة بإيجاد بدائل، بدائل اقتصادية للشعب. X unhar-a, أكيد بأنه ḍharen-d مستثمرين niɣ جمعيات باسم الاستثمار. Mezyan أنه teḍhar ijj n جمعية باسم، mezyan ad tḥerrkeḍ العجلة n الميناء n Bni Nsar. Mezyan, walakin mani yeǧǧa الفكر di 23000 n أسرة، 23 فرد yetraḥen كل صبيحة، كل ṣṣbeḥ, ad tafeḍ meskin ɣa frontière n Bni Cikar, niɣ ad tafeḍ ɣa frontière n Mariwari, niɣ ad tafeḍ ɣa frontière n Farxana, niɣ ad tafeḍ ɣa Bni Nsar yuzzu لقمة العيش، العيش الكريم. Ggaɣ akiwem, iɛjeb-ayi lḥal, waxxa icca-d cwayt n wenẓar, cwayt waha, walakin madam أنه degga yurḍi aytma-inu, suytma-inu, i daɣ-iḍeffan, rebda qa-yi akiwem x ṣṣefḥa-nneɣ ɣa Rrif-inu, akiwem ɣa wani lkamira umatwem Murad Herbal. Tḥeyyiɣ kenniw s uraǧǧaɣ n tmur, tqadiɣ kenniw s uraǧǧaɣ n tmur, rebḥar ameẓyan هادئ، walakin qqaɣ-asen i yaytma, xuṣuṣan iḍennaḍ, mic teẓrim akineɣ أنه aytmatneɣ di Lḥusima. الحمد لله، Sidi Ṛebbi العالمين، الألطاف الإلهية، neqden-ten-d, يعني شرطة، neqqar-as neccin قوات حفر السواحل، أنه 14 n yaytmatneɣ zi Lḥusima tɣuggara ad ɣerqen. Wanita d ijj الإشكال yemɣar, qqaɣ-asen i yaytmatneɣ raqbet cwayt beɛda. على الأقل الهروب zi القدر إلى قدر، يعني عليه علامة استفهام، wanita wa dawem tenxes ca. الهروب zi المأساة من أجل أن، يعني، مأساة أخرى أكبر منها، wanita d ijj lmuckil yemɣar. Fekkaret deg yemmatwem, fekkaret cwayt di lwalidin-nwem, fekkaret cwayt deg wid tejjim ɣarnawem, fekkaret cwayt بأنه الاحتياط واجب، ولا تلقوا بأنفسكم إلى التهلكة، yeqqar Ṛebbi عز وجل. والإنسان ixeṣṣ ad yamen, ad ɣas dureɣ الإيمان بالقضاء خيره وشره. Yeqqar الرسول صلى الله عليه وسلم: والله، والله ثم والله لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها. والله ma temmet tanfest arḥama tecca ṣulḍi-nnes aneggaru. إلا علينا بأخذ بالأسباب، والإنسان ad ig cwayt n ssabab, u ad yini, ad itwekkel x Ṛebbi, wa yemmut ura d ijjen s jjuɛ, OK? Wa yemmut ura d ijjen s jjuɛ, illa bnadem أنه tɣima-t lkarama-nnes waha, wanita d lxiṭab ad nwejjeh i lmes'ulin, مسؤولين خصوصا ina الداخلية، خصوصا ina i xaneɣ iḥekmen, ina i xaneɣ iḥekmen, neqqar-asen qa dinni ijjen مالك الملك، dinni ijjen هو رب العزة، wenni إليه يلجأ كل ضعيف. والحساب أكيد أنه ad yiri ɣa Ṛebbi. الحساب ad yiri ɣa الله عز وجل. الحساب ad yiri ɣa من لا يظلم. U dinni فمن عمل عملا، mic as-neqqar neccin di الآية n السورة، مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. U d wanita d awar, d wa d awar, kenniw jjeɣ aṭas i ssiwreɣ, walakin kenniw jjeɣ ak lmanaḍir-a. D aṣebḥan s waṭas, kurni jicna. فالله أسأل، الله أسأل أولا ad aɣ-yarḥem. ad aneɣ-yarḥem s ṛṛeḥmet-nnes, wenni ɣa iǧǧa ca n lmariḍ di nnhar-a ameqqran, di nnhar-a, tmenniɣ إن شاء الله mmic isqa l'ard, ad isqa lqulub, القلوب المريضة بالشفاء. Tmenniɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin ad istajeb dduɛa n kull meklum, n kull mariḍ, n kull مصاب بداء سحر، بداء شعوذة، لكل بنت عانس. Ntmenna-yas إن شاء الله عز وجل أنه Sidi Ṛebbi lɛalamin ad as-isehhel الزوج الصالح، لكل أم فقدت ابن، neqqar-as الله عز وجل ad am-iɛewweḍ, lkull مسجون ظلما وعدوانا di ssujun, neqqar-as اللهم اطلق سراحه، اللهم فك أسره. Ya Ṛebbi, qa neccin wa ɣaneɣ ḥedd, ɣaneɣ illa cek, ɣaneɣ illa cek, nessen bi annahu d kaɛ marra itɣima annahu tɣima d l'umniyat, ca n marra tɣima d l'umniyat في ظل الواقع المزري المعاش, iɛecɛec dayes lfasad, iɛecɛec dayes الإدارة الفاسدة, iɛecɛec dayes neqqar-as neccin الانتهازيون, iɛecɛec dayes الجهل. لأنه الهمة, ay aytma, a suytma, أقسم بالله إلا الهمة هي في المعرفة. الهمة هي في المعرفة. الإنسان كلما عرف الله عرف قدر نفسه، كلما عرف الله عرف قدر البشرية، كلما عرف الله عرف حق الحدود، كلما عرف الله راعى الله في البشر. L'insan qa d wanita umi qqaren الإحسان. Rami d-yusa lmalak ɣer النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه. Inna-s: يا محمد، أخبرني عن الإحسان. Min d as-yenna Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم؟ أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فهو يراك. U d wanita iqqar-ac tefsir marra n أهل العلم أنه وجوب مراقبة الله عز وجل. كلما الإنسان زاد علما ومعرفة بالله إلا زاد خوفا ورجاء ويقينا بأنه مسؤول عن الرعية، مسؤول عن البشر. D wanita i nuzzu taḥiyya i aytmatneɣ marra, zi Lmeḍyeq, zi kull ṛṛbuɛ neqqar-as neccin n ddula-ya, zi n ddula-ya, neqqar-asen a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Iɛjeb-ayi ij n lmenḍer iṣbeḥ, ggaɣ weḥdi. Wellah ila ggaɣ weḥdi. Ij n ḥajet taṣebḥant, awen-d-ccneɣ ccariɛ n Lmurekkeb, aqawemt. Ccariɛ n Lmurekkeb, amcan-a, ay aytma suytma, g ij n lweqt tuɣa qqaren-as Hôtel Rif. Hôtel Rif tuɣa d ameqqran, tuɣa icna, tuɣa amcan-a ikmer, lkurnic amarci ka iṣbeḥ, lḥaqiqa lkurnic iṣbeḥ. Walakin ixeṣṣ-as aṭas, rebda tuɣa giɣ-d ij n live, ij umar, nniɣ-asen ixeṣṣ-as aṭas i manaya, لأنه الميزانية zi tnqama niɣ الميزانية التي صرفت إلى حدود الساعة di Marchica تناهز 350 مليار سنتيم. Ij n lmontant imɣar, ij n lmontant buda zzays tegged l'infrastructure n tendint n Nnaḍur marra, buda as-tɛawded marra lhikala, walakin danita aṭas n leḥwayej neqsen. Aṭas xmi traḥeɣ ɣer lkurnic n, ad nessiwer, mɣa x lkurnic n Ɛin Ddyab, niɣ ad ssiwreɣ x lkurnic n Rraba, n Abi Reqraq, ij n ḥajet firaq. ملاعب للقرب d iṣebḥan s waṭas, l'éclairage d aṣebḥan s waṭas. Min ɣa iniɣ, jardinage d aṣebḥan s waṭas. Neccin mazal ɛad, ḥetta neccin ixeṣṣ ad nbeddel cwiṭ di ttaqafa-nneɣ, ḥetta neccin ixeṣṣ wa ɣaneɣ itɣimi bu les gardiens danita, ɛad ad qqimen ɛad iwdan ad ggen. D manaya, ccariɛ Yusef bnu Tecfin, a c-iḥfeḍ Ṛebbi Mimun-inu. Iruḥ-ayi, iruḥ-ayi, ccariɛ Yusef bnu Tecfin. D manaya, Hôtel Rif, وما أدراك ما Hôtel Rif. G ij n lweqt, porque tuɣa ɣaneɣ ij n lɛalaqa taṣebḥant s waṭas akk Rrif. Kulci di tendint n Nnaḍur niɣ d Lḥusima, felḥen dayes imeɣban, felḥen dayes الانتهازيون, felḥen dayes, mic ɣa nini, inni yesterzqen s yisem n Rrif, u mazal qqayen dinni, a t-iniɣ u ad as-ɛawdeɣ, mazal dinni iwdan sterzaqen s yisem n Rrif, بأنه مناضلين، مناضلين سواء الحركة الثقافية الأمازيغية، سواء من باب، mic as-qqaren, من باب المعهد الثقافي الأمازيغي. Iwdan-a, niɣ d iwdan i d-yusin s ljemɛiyat, neqqar-as neccin, الجمعيات الكرتونية، الجمعيات الانتهازية المقربين إلى اللوبي، llubi neqqar-as neccin l'invisible, llubi l'invisible itseyyaren ddula-ya tekmer. بحق وحقيقة، yeɛni, iwdan-a staɣellen Arrif, staɣellen tarwa n Arrif, staɣellen lbacaɛa n Spanya di Arrif, iwḍen ɣer lmarakiz-nsen, beddren-aneɣ ḥetta d lhuwiya-nneɣ nhar-a, u ntwara Mercure, ntwara ismawen neccin ɛemmas wa xasen d-nekka, ntwara di Atalayun iḍ nna tuɣa kull ḥeqq, kull mmi-s n tendint n Nnaḍur. Tuɣa d lḥeqq n kull tarwa n tendint n Nnaḍur, d lḥeqq n jamiɛ أمة لا إله إلا الله. Ha ṭaḥet piquette, tuɣa ntraḥ ay aytma qawm diha. Atalayun, tuɣa naḥ a nazzer, ntazzer ssanita, naḥ a npika dinni, a nɛum. A nɛum, a npika iselman, عادي جدا، ولا بدون حسيب ولا رقيب ولا سائل. Nhar-a bac a tafed ɣa qdin Mamuniya, wa ssineɣ wi t-iran, n Rmamun, ura n Ɛmaruc, ura n Alfredo Di Stefano, ura n Cristiano Ronaldo, ura n ca n yijjen iqarreb-d ɣer ṭṭasila n baba-tsen. Walakin itɣima ɛadi, ɛadi, narezzu ɣer ttenmiya. Narezzu cwit ad nestafed neccin, ad stafden tarwa n tendint n Nnaḍur nihni. Ntsa'al zi lminbar, neqqar-as qa tuɣa ɣaneɣ ayen club, mazal ɛad qa wa ntwiri بكل صراحة، yeɛni, mazal neqqar-asen بأنه lkurnic qa wa tǧi bu d aẓru. Wa tǧi bu d aẓru imeḍran, qa wanita d lɣalaṭ. Wanita d lɣalaṭ ɣari بالنسبة necc, wanita d aẓru imeḍran d lɣalaṭ, 350 melyar deg aẓru imeḍran, wanita d ij lmuckil imɣa. Iwa, المهم ننتقد، neqqad cwit, ولكن هذا لا يعني بأنه ssecneɣ-awem-d ij n ṣṣura taṣebḥant i tendint n Nnaḍur. Ixeṣṣ ad nsewweq mliḥ. Ṣaḥtkum. Ixeṣṣ ad nsewweq tandint-nneɣ mliḥ, xuṣuṣan i aytmatneɣ. Akken i usewwaq, wah. Ɛawed. Samḥem-iyi, as-neggeɣ ij n teṣwart i tḥenjirin-a. Mani qa tarri-d ɣari, bedder-as. Bravo. Ad bzeɣ uɣembub-nni, yak? ايش تناقض؟ شكرا. صحتكم. قراو مزيان، ها المعقول، قراو مزيان. Waxxa, Riyam Marus, ad ken-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, d manaya. Akum aḥeq cwayt porque iɛjeb-ayi, lḥemdu lillah, wa dinni bu ca n wenẓar d ameqqran. Walakin ad awem-cneɣ cwayt i aytmatneɣ min teggen danita. منسوب المياه ارتفع. Mic d awem-nniɣ dinni الإخوان السائقون والسائقات، توخي الحذر واجب. Xuṣuṣan xminni التساقطات المطرية tiri jehdent. بالأمس القريب، يعني يوم أمس، ودعنا 14 مواطن. Ḥaqiqa, neqqar-asen ad ken-yerḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin, inni yettṣaben, neqqar-asen بالشفاء العاجل إن شاء الله. Aqci champignon, degga normalement yetmenza. Degga yetmenza, ttaqarant zzay-s ddwa. Aqum bac ad tẓam cwayt rebḥar. فين داكشي؟ هنا في الناظور أخويا، ذي الناظور، في الناظور. تحية للعمال مساكين ixeddmen, ad ken-yeḥfeḍ Ṛebbi. Mamec teǧǧit? كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يرحمه. صحتك لاباس؟ كلشي بخير، بارك. الحمد لله. Iqqes-am ca usemmiḍ? Iqqes-am usemmiḍ. Ikta-xam unẓar. Ad cem-yeḥfeḍ Ṛebbi, ad ken-iɛawen Ṛebbi. Ɛafak. Mamec teǧǧit? Ṣṣeḥt-nnec 100 di 100. Taḥiyya. Tin ca n wawar x unẓar-a. بارك الله فيك، كلشي، بارك الله فيك. Ad c-yeḥfeḍ Ṛebbi. Allah yerḥem lwalidin. Idan neqqar-asen ad ken-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, iwdan xeddmen, iwdan d wanita. Lɛazima huwa annahu ad txedmed, ad tged ssabab, ad txedmed, ad txedmed waha, ad txedmed. Ad ɣ-yawi Ṛebbi, tuɣa din ij n lmatal n zzman yeqqa jar tsirit, jar tcankla terɣa tafda aɛekkus. Wa tǧi bu trajid waha, la. Walakin afransis yeqqar-ac, il faut toujours garder la tête sur les épaules. Insan, il faut chercher. Ceux qui cherchent trouvent, hein. En plus, يعني, il ne faut pas baisser les bras. Il faut toujours chercher le parfait. Ammu l'insan ad yarzu, bac ad tarzud winat ixeṣṣ, il faut satisfaire toutes les opportunités. Tennid ak-d ɣa yasen, ini bismillah. Ini bismillah, mic inna Mrabeṭ. Bismillah, uca siɣi amenni. Tayenni wa ay d ɣa iniɣ, ccan ɣawem-d Nnaḍur, aqqamet. جو رائع. Kenniw iḥfeḍ Ṛebbi. 184 waḥed, tḥeyyiɣ-ten s traǧǧaɣt n wur. Tḥeyyiɣ-ten s wur-inu, iɛjeb-ayi aṭas ṣṣaraḥa. Qawm, cḥar imercen ssanit-a kenniw tfekka. Cḥar imercen lkurnic. Cḥar iggin rwacum-nsen zi kurnic. Allahu akbar. Isfid. Nniɣ-awem cḥar imercen zi lkurnic. Za wallah ila ssufeɣ, ha. Wallah ila ssufeɣ. Cḥar imercen zi lkurnic, cḥar iggin d lḥubb, tayri, qqaren-as tayri zi lkurnic. Cḥar iggin rwacum-nsen zi lkurnic, cḥar iruḥen ɣa Uliman zi lkurnic, iruḥen ɣa Hulanda s lkurnic. Idan wa qeṭɛem bu rayas. Qeṭɛem bu rayas, porque lkurnic dayes. Rxu necc qa tekkeɣ cwayt lḥubb ak rebḥar. Tekkeɣ cwayt l'amour ak la mer. Iwa, kulci yeṣbeḥ. Kulci yecna. Ha lǧew. Sfekkar-iɣ-d i aytma yettirin deg Urupa. Sfekkar-iɣ-d i aytma yettirin deg Urupa. Uṣlen min bara xseɣ ad cireɣ ɛawed ɣa ict n nnuqṭa nneɣni. Ɣa nnuqṭa nneɣni atini ɣi lfaɛaliyat n lmujtamaɛ lmadani, i tmesmunin, i ljemɛiyat. I ljemɛiyat i da di temdint n Nnaḍur, aytma suytma, inni dayes ḥessan. Aytma suytma, inni dayes ḥessan, tarwa n temdint n Nnaḍur, qqareɣ-asen, ɛafakum hillat cwayt. Ɛafakum hillat cwayt di lmutacerridun, niɣ inni wa ɣa ǧi bu mani ɣa zedɣen. Niɣ inni d-yusin zi barra. Ḥeqqen, nstca zzaysen. Qqar-as qa ddiɛma-nneɣ tammart, qa ddiɛma-nneɣ Nnaḍur, qa wi kenniw d-yiwin ɣar-neɣ, tesbesrem-aneɣ tandint. U daysen mecruɛ, yeɛni mecruɛ iceffan, daysen mecruɛ n iqtaṭɛiyya, daysen lmacariɛ, ina kull ijjen iteṭṭes di barra. Kur ijjen wa ɣas mani ɣa yeṭṭes, kur mutacerrid, kur ḥerrag, huwa mecruɛ ya imma lilmawt, ya imma ad yiri d aceffar. Bac ad nessiwer tidet, ad yiri d aceffar. Walakin, wa tettum bu bi annahu meskin qa yeffeɣ-d tandint nnes, li'annahu ur nnes inẓem. U yeffeɣ-d zeg yemma-s d baba-s, li'annahu wa yufa walu. Yus-d itesra x Nnaḍur, itesra x Mrič, itesra, qa tenɣa-neɣ Mrič, ad t-nini u ad as-nɛawed. Tenɣa-neɣ Mrič, tenɣa-neɣ, nettat i d aɣ-d-yiwin deg kulci. Walakin, من باب الإنسانية، من باب الإنسانية، من باب الرحمة. Mic iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. Ad ɛawdeɣ i lḥadit, حديث قدسي، وهو كلامه من عند الله عز وجل على لسان النبي صلى الله عليه وسلم. Iqqa: يا عبادي، من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. حاولت ما أمكن tgem cwayt rxar s min umi tzemmam, ay aytma, s min umi tzemmam, ad iniɣ min umi tzemmam, كحل، danita qqaɣ bi annahu l'insan mara wa ɣas bu ca n tcakita wa t-yarreḍ, mara ɣas ca umayur wa t-yarreḍ, ɣas ca n tcanda wa t-yarreḍ, ɣas ca n ḥact ammu wa t-yarreḍ, ɛafakum sresqem-t mɣa di ca n tcejjart. Sresqem-t, gem-t mɣa di ca n mika, gem-t mɣa di ca n mika, sarsem-as-tent ɣa ṭṭarf. Gem-t, qa tmettan s tesmeḍ, qa nec ẓriɣ-ten iḍennaḍ, أقسم بالله ila ẓriɣ-ten x ubrid-nni, axmi ttafeḍ ɣa Buɛag, ẓriɣ-ten dinni qqimen, ggin msakin cwayt uceɛɛur, ssiḥman ifassen-nsen, wenni tiwecca. Ina d les victimes de l'État, ina les victimes, ina, mic as ɣa iniɣ, ḍḍaḥaya n ddula. Tfehmem? Ina d ḍḍaḥaya iceffan ddula. Tfehmem? Ḍḍaḥaya-nni yucan inehben ssarwa n ddula. Walakin linsan ixeṣṣ labud annahu ad yegg tizemmar-nnes. Wa s-iqqa bu ṣafi qa yenni, qa yenni, qa ucanen, qa yenni, lla, gg cwayt n rxa, Sidi Ṛebbi lɛalamin ad treqqid, wa tessin mizi ɣa treqqid, tessin mizi ɣa treqqid, iwa d manaya. Ad ɛerreɣ qa tmellem aɣembub-inu, ad ɛerreɣ ssita. Aqa-t ad ureɣ ɛawed ɣer rebḥar. Maci muckil wenni innan ca n nnaqd silbi, niɣ iɛaya, niɣ inna-d awar d aɛeffan, niɣ as-iniɣ i wenni ijj n lmisaj. As-iniɣ ijj n lmisaj bac ad t-yefhem, u ḥetta lixwan tsemma للاستفادة, wanita qa negg-it d live ɛadi للاستئناس. Tgent مجموعة من القنوات المغربية, neccin ɣaneɣ danita lqanat-nneɣ n Arrif-inu, ires n Arrif. Ad t-iniɣ tsemma بكل فخر. U qqaɣ-asent i yaytma bac ad tɛellmen. قوة الشخصية تصنعها الهمة والمعرفة بالذات. Insan xmi tiri واثق من نفسه, waxxa ɣa yesser min ma. إذا وصلك، iqqa ccaɛir، إذا وصلك الكلب بنباحه فاترك الكلب إلى يوم القيامة ينبح. وإذا قال سفيه ونطق بسفاهته فخير الرد عليه السكوت. Linsan ad yesqaɛ, maci muckil. U ixeṣṣ ad yessen wenni iqqan awar aɛeffan, niɣ ittsebba aytma-s, niɣ iqqa-d awar. والله لن تغير شيء. Ɛadi, aqc rebḥar, tzemmar ad tɣeyyer. والله لن تغير شيء. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، iqqa Ṛebbi عز وجل. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. U linsan qa ɣas كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. عادي جدا، tnayen lmalaykat ttarin, tennid awar aɛeffan, Ṛebbi عز وجل ac iḥaseb xas, tennid awar aṣebḥan, Ṛebbi عز وجل ac ijaza xas. عادي جدا، tennid awar aɛeffan, وبالعكس، تعطي صورة على أنك لست بإنسان ريفي. Tarwa n Arrif, tarwa Imaziɣen, tarwa n Ccarif Muḥemmed Ameẓyan, tarwa n Mulay Muḥend Ɛebdelkrim ben Lxeṭṭabi, tarwa n Lbadawi, tarwa n أئمة المنهج السلف الصالح، أئمة Imaziɣen ay aytma. اللهم أكبر، anẓar والله ila imanid. Ṣṣaḥaba, mi dum ɣa iniɣ, tarwa n Ɛikrima رضي الله تعالى عنه, d Amaziɣ. Ɛikrima رضي الله تعالى عنه, wenni wa yessinen. Qa Imaziɣen tuɣa daysen الصحابة عاشروا النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا في الثلاث القرون الأولى. Id inna Nnbi صلى الله عليه وسلم: خير القرن قرني والذي يليه والذي يليه. Lmustawa n lmiyah innafeɛ. Lmustawa n lmiyah, Allah ila innafeɛ. Ca n nhar, Allah yestar, Allah yeḥfeḍ. Ca n tsunami wa s-tegdeb ur ḥsab. Idan bac ad tafat issen bnadem, qa من الصحابة رضوان الله عليهم, tuɣa din iwdan d Imaziɣen. Bac linsan wa xaneɣ s lɛuruba-nnes, niɣ xaneɣ ittaweṣ s lɛuruba-nnes, niɣ s yires-nnes. الإنسان الأمازيغي بفطرته وذكائه ونبرته وميزته التي ميزه الله بها يتقن جميع اللغات، يتقن جميع الثقافات، يعلم من أين يؤخذ العلم. Neccin iwdan itesran, neccin iwdan iqqan, am wi ssneɣ cci Imaziɣen. Wa ssineɣ bu Imaziɣen ɣasen ajendat. Bilfiɛl, Amaziɣ i ssneɣ necc, Amaziɣ itḥessan ɣa uma-s أولا, itḥessa ɣa ijjen يفوقه علما, necc wa fehmeɣ ca di lhendasa, ad tqeddmeɣ ijjen يفوقني, issen di lhendasa. Wa fehmeɣ ca di ṭṭebb, ɣari dduktur uma d Amaziɣ ifhem di ṭṭebb. النضال مزيان أنه الإنسان يناضل. مزيان أنه الإنسان يناضل من أجل تحقيق الكرامة، كرامة العيش، يناضل من أجل كسب حقوقه. مزيان أنه الإنسان يوعى yiweḍ ɣa ijjen lqimma, أنه ɣas ijjen cceɛbiya tameqqrant. مزيان أنه الإنسان رب العالمين igg-as القبول في الأرض. Ixeṣṣ ad yissen ssiyid-a, Ixeṣṣ ad yissen ssiyid-a بأنه ربي عز وجل إذا أحب عبدا نادى في السماء، قال: يا ملائكتي إني أحب فلان فأحبوه. Ca t-ḥibben lmalayka. U lmalayka min qqan? Qqan-as i أهل الأرض: يا أهل الأرض، إن الله يحب فلان ونحن نحبه فأحبوه. Ca t-ḥibben yiwdan. Aqa-wem ssabab n linsan. U minzi c ɣa iḥibb Ṛebbi? Aw-m-iniɣ minzi c ɣa iḥibb Ṛebbi. Bac a c-iḥibb Ṛebbi, qa dinni lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم، الذي لا ينطق عن الهوى. U linsan ida ɣ-ijjin تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Ijja-neɣ d am rebḥar. Tid mara yiwḍa rxu, yiwḍa weẓru, ad ssneɣ billi yiwḍa weẓru. Wanita d Nnbi-nneɣ عليه الصلاة والسلام. Min iqqar Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم: لا زال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. لا زال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي به يسمع وبصره الذي به يبصر، فإن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. Wanita d Ṛebbi i t-iqqan. Ḥtarmeɣ ca imeɛcaq. Ca imeɛcaq iccat xasen wenẓar, ḥtarmeɣ-ten. Ɛedweɣ-d xasen. Xmi d akk tin selkaw. حفظكم الله، أحبكم الله الذي أحببتني فيه. D manaya ɣani, والله ila zi ddenya, والله ma neksi illa lmaḥibba. أقسم بالله. ألا أدلكم على شيء إن فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. وحتى أنه يوم القيامة، da wem-ttiniɣ, والله ila kul ma, يمكن الجو يجي بأنه ad fekkaɣ cwiya Sidi Ṛebbi العالمين، وأنا أعلم بأني مذنبكم. Ssneɣ bi annahu nec أكفسكم ربما. Nec ربما، يا ربي ذي تسامح ذو. يمكن قل زي مرة، سبحان الله. والإيمان يزيد وينقص، مش قان العلماء. الإيمان يزيد وينقص، يزيد بالطاعات وينقص بالمعاصي. والإنسان kul ma ad ifekkar Sidi Ṛebbi العالمين. Wala bnadem inɣa 99 ṛṛuḥ, itub, idwer mliḥ. Idan bnadem wa iqeṭṭeɛ bu rayas, iqeṭṭeɛ bu rayas. Idan min xseɣ ad iniɣ, huwa xzar mani d aɣ-tuɣa, xzar mani d nedwer. U rebḥa d wanita, u iɛjeb-ayi rebḥa. Ssneɣ ila yeffeɣ-d dawem di tneyyart, أصحاب الخارج. Ssneɣ ila rxu teqqad-as, ah. Aqc d wanita, أتكلم الآن بلسان الحال. Ad ssiwreɣ s yirs n أصحاب الخارج. خصوصا أصحاب الألمان, d nni izedɣen Hulanda, niɣ ɣirin di Nurwij, الدول الإسكندنافية, mara k-ineɣ ca ḥedd nita. Qqar-as, u ɛamayen niɣ 3 snin wa d-iɛeggi ca. Ɣas ḥess. Ah, ya tammat-inu. Mara ɛad wa yeẓri ca yemma-s, rxu akken ustruɣ cway. Mara wa yeẓri yemma-s am nni ijj n 3 snin, niɣ am nni. Ya yemma-inu, ssi mamec teǧǧa. Ya yemma, lalla tammat-inu. Iqqar-as, إن شاء الله ɣas dewreɣ. إن شاء الله dinni ggeɣ ddura. Ad raḥeɣ إن شاء الله ɛam d-iggan. الله أكبر. الله أكبر. A c-iḥfeḍ Ṛebbi, tawmat-nneɣ zi Xnifra, a c-iḥfeḍ Ṛebbi. Akken iḥfeḍ Ṛebbi mari dum. والله ila, min dawem ɣa iniɣ, neccin wa ɣaneɣ lɛadawa ak ḥedd, netḥibba kulci. ولكن ربما ca n marrat نختلف في بعض الآراء، niɣ k aytmatneɣ, niɣ نختلف من وجهات النظر. ولكن tɣima الاختلاف رحمة، tɣima الأخذ بالجادة الصواب. U d wanita. D wanita. Aqum icɛaren. Ad tfekkaɣ aytmatneɣ, aqum sya ɣad ffaq dinni furbun n Lhilal. Ya ḥesra x Lhilal. Ya ḥesra x Lhilal, 86, 87, 88. Wala ila tɣuggwaɣ ad ggeɣ ssukna. Donc ɣa lmuqaṭaɛa ad ggeɣ ssukna, ad beddreɣ la carte. Feqdeɣ arami feqdeɣ ufiɣ la carte-inu teqḍa. Wellah ila feqdeɣ ufiɣ la carte-inu teqḍa min ketret ma wa tt-ḥwijiɣ. Min ketret wa tt-ḥwijiɣ, arami tt-feqdeɣ ufiɣ teqḍa. Iwa kulci yeṣbeḥ, kulci dyal Llah, kulci dyal Sidi Ṛebbi. Iwa lmuhim, nhar ggiɣ-awem di lkurnic, ca nhar nneɣni ad awem-d-ggeɣ di mic as-qqan, ggiɣ-awem di Nnaḍur, awem-d-ggeɣ Bni Sider, ca nhar ad awem-d-ggeɣ Tiẓṭu, mic as-qqan, Bni Nṣar. Ɛegb Bni Nṣar xu, ixeṣṣa kerbuṭ. Xuya Murad, Arrif-nneɣ wellah ma yeǧǧa. ولكن لقمة العيش هي التي جعلت معظم الشباب يفكر في الهجرة. Wanita tuɣa ggiɣ dayes ijj n vidéo, ḥaqiqa ḥeqq mecruɛ. Ḥeqq mecruɛ annahu linsan ad ihajar, beddel rreḥba tsib rreḥma, tfehmed? U tanita mic nniɣ qa سنة الأنبياء. Lhijra wellah ila سنة الأنبياء. U mic as-qqan di lḥadit الإسرائيليات، القاتل 99 روح سأل راهبا هل له من توبة، yak؟ Min das-inna, inna-s lla, فأكمل به 100. Fa, yeɛni, dayes ɛad lɣariza-nni yuzzu. Min das-inna, yarzu x rrahib nneɣni, x lɛalim nneɣni, inna-s نعم، ولكن عليك بالهجرة. Ixeṣṣa thajar. Ixeṣṣa thajar. Mɣa thajar, aqa Igliman a Faruq. Aqa Igliman xzar tbarek Llah. Ca Igliman di mic as-qqan, Frankfurt am Main. Ha, xzar tbarek Llah, qa wanita qqan-as hôtel Dellali. Qqan-as hôtel Dellali. Idan linsan ad ihajar, ad yarzu x ddenya-nnes. Lhijra wa tǧi bu qa mecḥal n yiwdan beɛden zi, niɣ ruḥen zi Nnaḍur, ruḥen ɣer Ṭanja, ad uren mliḥ. Walakin mada bina ad duren aytmatneɣ marra ɣer tmdint n Nnaḍur. Ad duren u ifassen-nsen ɛemmar. Ad duren ifassen-nsen ɛemmar. Xu truḥ ura d ttiqet. Truḥ ura d ttiqet. Ɣarneɣ lfasad. Ɣarneɣ lfasad, mawaḍiɛ a ten-rẓmeɣ akidwem ay aytma. Ad irint x Arrif-inu, ncallah kur marra. Akidwem rẓmeɣ mawaḍiɛ mutaɛalliqa s lmuxeddirat. Mutaɛalliqa s lmuxeddirat, u xuṣuṣan lmuxeddirat, xmi ssawreɣ x lmuxeddirat, أعيب ما أقول أنه nessiwer x l'ecstasy, ad nessiwer x ḥubub lhelwasa, ad nessiwer bi annahu x lkalaj, timɣa, tiḥram, nhar-a tamdint n Nnaḍur, lmu'assasat ttaɛlimiya bilxuṣuṣ, ttanawiyat marra, d liɛdadiyat marra, mebliyat ay aytma-inu iɛizzen s lḥubub n l'ecstasy. Mebliyat s lmuxeddirat, nni isflifraren leɛqel, mebliyat s ccica. Mebliyat s ccica, kulci idwer itkeyyef ccica. Mebliyat s igarruten, mebliyat s wina henni teggen danita deg uyencic. Mebliyat, kur ijjen bu da yessiwer, kur ijjen akidi yetwaṣel, yuzzu ad igg ca n lmuḍuɛ, a s-negg l'admin, ncallah, di Arrif-inu, ad yessiwer x lḥelqa-nnes, ad t-yessewjed, kur marra, xammu mara nexs, tsemma nessiweḍ tibratin-nneɣ, u neccin lminbar-nneɣ d lminbar-nwem, Arrif-inu d lminbar-nwem, merḥba zzaywem, wa ɣarneɣ bu deg-nni azewweq n pantura, azewweq-nni n pantura n ccariɛ, ad ksiɣ tsemma min ɣa tinid bac tsemma ad rebḥeɣ di YouTube. YouTube arbeḥ-it nnit, u lḥemdulillah annahu qa yus-d ar nhar-a ggin ɛad les taxes sur le revenu n mic as-qqan n YouTube, d Instagram, deg-nni qa manay-nni yeṣbeḥ. Pourquoi ssneɣ iwdan des youtubeurs, rebḥen, linsan yessafed 7 melyun i ccher. Qa wanita ixeṣṣ ad ixelleṣ ḍḍariba, ḍḍariba d 2 melyun u 500. Ad nessiwer x lhijra, maci, sḥess, Ismaɛil-inu, lhijra qa c-tiniɣ, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Walakin lhijra tiri من أجل الكرامة. مشروعة جدا، من أجل تحقيق الذات، من أجل العيش الكريم، مشروعة جدا، من بلاد الفقر إلى بلاد الفرص. موجودة جدا، قد قال العلماء ssiwren dayes s waṭas, ixawen ẓani. Wellah ila yeɛjeb-ayi. Mawaḍiɛ tqadiq kenniw, Cna-yawem wa zzay-wem sxiɣ ca. وتجيبون الشو. Umareɣ cwit ɣa nuḥer, mic igga wa thajaḍ a ṣaḥbi. A nuḥer. A nuḥer a ṣaḥbi. Ula d ijjen groupe wa dinni bu, wa ǧi bu iruḥ amenni wa x rxaḍar-nnes. Yuḥer. Ur nnes inzem. Sif Rrif ccina-nneɣ. Tmenyat-nneɣ lfus. Mi d ax-kcini Nnaḍur? Niɣ mi d as-kcini Lḥusima? Walu. Kin xaneɣ lwuzara d iceffan. Ura d ijjen madden iḍaɛ isem-nnes s rxar. Ura d ijjen zzaysen ma iqeddem ijjen lxidma i Nnaḍur wala. Ikka xaneɣ wazir ttejhiz, ikka xaneɣ wazir ttecɣil, ikka xaneɣ wazir ṣṣiḥḥa, ikka xaneɣ wazir ccabiba u rriyaḍa, ikka xaneɣ رئيس فريق برلماني, ikka xaneɣ, kin xaneɣ. Ɛemmas ma wcin ca n ḥajet i mdint Nnaḍur. Kin xaneɣ, kin xaneɣ imẓiwen, kin xaneɣ ifunasen, kin xaneɣ iceffan. السلام عليكم. خويا طارق، تحية. مليح شاني. Lmuhim, kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Ad tqadiɣ kenniw s waṭas, walakin tɣimat-id أنه الخطأ لا نحمله لشخص دون آخر. الخطأ هو خطأ منظومة، خطأ منظومة اجتماعية تكمل. الخطأ يبتدئ من المواطن العادي، ثم الإدارة. الإدارة نسن بأنه إدارة فاسدة، ولكن المواطن يزيد في فسادها. Linsan iǧa wa itbeddi, wa yessin bu lḥuquq-nnes, qa min zi dawem yessen lḥuquq-nnes, ad yessen lḥeqq-nnes di lidara mic ma tegga, ad yawi lḥeqq-nnes s ufus-nnes bla ma ixeddes xas ura d santim zi jjib-nnes. Walakin 20 sna, 20 sna-nni, nessitim i aytmatneɣ ad ffɣen, nessitim i ḍḍamair lḥeyya di ddula-ya, mara qqimen ca n ḍḍamair, annahu xas ferrjen, ad ṭelqen ṣṣaraḥ-nsen, liannahu nessen ila meḍlumin, meḍlumin u meḍlumin s waṭas, illa annahu بين قوسين tuɣa dinni cwayt di ṭṭariqa, di ṭṭariqa waha n الترافع على القضايا الاجتماعية، ثانيتا، يعني، عادي جدا، wa stehǧen xas bu lmunkar. Tuɣa stehǧen xas mara ṭṭerbiya nican كأم ad tɛebba tarwa-nnes, waxxa mmi-s igga lɣalaṭ, igga ca n lɣalaṭ d ameẓyan, ad t-teḥḍen, ad t-teḥḍen, ad s-tekc lqima-nnes, ɣas sser, ad s-tekc amejjun-nnes, qa wa ǧi bu d ijjen, wa ǧi bu d tnayen, wa ǧi bu d rebɛa, danita d 20000, 30000, iteffɣen g ijj ubyas d ijjen. Marra uzzun x yirs d ijjen. Azzun تحت الراية n lwaṭan, تحت الشعار الله، الوطن، الملك, wa zzay-s ffiɣen iwdan iɛazzun tidet, xaṭina, xaṭina ca n iwdan nneɣni, inni iǧǧa مناضلين من Facebook. Inni iǧǧa مناضلين من وراء بحار. Jemɛen-aɣ zeg lmunaḍilin-nni listirzaqiyin qa ssiwreɣ xasen. Am cnawi-nni iwḍen s ḍḍaḥaya n Rrif. Cnawi-nni iwḍen s ljemɛiyat bism nni yeǧǧan di الحركة الثقافية الأمازيغية على مستوى المعهد الثقافي الأمازيغي. Ina iwḍen. Ɣa ten-d-idaɣ s yismawen, buda tessnem-ten ktar zzayi. Walakin itɣima-t-id linsan, mara qqet di Urupa, ad yini rxa, niɣ ad yukc badil, iǧǧa fikra i aytma-s ad ten-ɛawen, waxxa, wa ǧi bu ad neqqar-as neccin يقذف بإخوانه إلى التهلكة. Lɣalaṭ. Wanita lmawaḍiɛ marra diri, in ca Allah, di lmustaqbal. Kenniw iḥfeḍ Ṛebbi. U taḥiyya i kenniw zi lminbar-nneɣ arrif-inu, منبر لا منبر له. وتحية نضالية إ كنيو، أتقاداوم، أتشنايوم، أيوز. السلام عليكم ورحمة الله، ومبروك علينا الشتا.